nikom, da te prati, s tobom diše, da se kiti tvojom slikom. Tjeram vjetar, tjeram kiše, svatko nosi svoje breme i u srcu ljubav sklanja. Pođi spati, već je vrijeme, budi dobar, lijepo sanja. Ne dam vjetru da te dira, ne dam kiši da te kvasi, samo noć nek tiho svira, samo večer nek te krasi. Sreće zvijezde s tobom leži, puno tajni putovanja. Istina ti moram reći, budi dobar, lijepo sanja. Budi dobar, lijepo sanja. Dobro večer. Dobar večer. Dobro večer. Rekao sam sam sebi da neću plakat na televiziji, ali evo, nekim čudom sam se i naježio, a malo mi je zasuzilo oko. Hvala ti na tome. Ti vatreni dečko. Hoće ove Runjićeve pjesme, znaš, hoće. Svaka čast. Svaka čast tebi. Ovo je predivno, ovo je... Kako se zoveš? Zovem se Romana Lalić-Pejković. Romana, otkud dolaziš? Tučepi. Iz Tučepa. Ti si rekla, Indira, da ti si se neki dan tresla, jel' gle? O, krasno, jako mi je drago što te tako fino dotaklo, bravo. Jao, šta si mi napravila? Da, fenomenalno. Razvalila si me. Hvala ti. Jedan prekrasna riječ. Hvala ti. Ovo je bila jako dobra audicija. Da. To je to. Mislim, kad neko pjeva, nije dovoljno da tehnički dobro otpjeva. To može se izazvati samo eventualno divljenje koje traje 5 minuta koliko traje pjesma. Kako je dobro otpjevao. Ali kad te neko dirne da ti pustiš suzu, da li to bilo od sreće ili od tuge, nema te tehnike koje može pobijediti. Zato mislim da ako budeš u mom timu možemo pobijediti. Ja znam da ako budeš u mom timu da ćemo pobijediti. Ova prilika, evo da. Odluči, ova prilika ti može promijeniti karijeru. Malo sam sad u nezgodnoj situaciji, ali... Žakih ima već dosta, rekao ti. Ja sam se okrenuo prvi. Onda do... Aha. Ja imam 25 godina karijere. I ja imam 34 godine, krajnje vrijeme da napravim karijeru. Generacija smo. A, bravo. Mislim da će ipak biti, eto to oni.